Ces nws tsis yog peb cov Hmoob na. Yog tias muaj peb cov Hmoob ua li ntawd thiab no los kav liam lawv lub peev xwm ces lawv ua lawv ua lawv. Lawv ua lawv, lawv muaj peev xwm lawv ua lawv. Thiab los piav ib qho yuav lej na. Yuav piav qhov no yuav lej es tam sim no ces neeg tab tom raug dag es mus qhaub kuj mas mus them os tsib xees na no yom. Los piav hais rau peb cov Hmoob tias txhob mus raug lawv dag ntawd. Peb cov no peb twb mus rau hauv sam ua los peb twb tsis raug li as. Peb nqa, kuv yog tus mus los kiag na, twb tsis raug ne. Es nej yuav mus qhaub kuj ib niag neeg thab mab das ntawd qhia lej rau nej yuav mus raug na. Kuv twb nqa kiag lub, qhov ntawd koj twb muaj cov viv ncaus lawv xa kiag lawv cov lus tuaj rau kuv kom kuv muab tso tawm os. Lawv twb kom kuv muab lawv cov lus los tso tawm kiag yom, vim rau qhov tias lawv raug dag, lawv tau mus nkag group li ntawd ces lawv raug dag, lawv tsis raug lej lawm ces lawv twb yeej kaw tau lus tuaj rau kuv kom kuv muab tso tawm qhia rau sawv daws hais tias txhob mus nkag lawm vim rau qhov peb mus nkag, peb kuv mus nkag kuv twb poob nyiaj ntau lawm. Qhov ntawd koj lawv twb muaj ib tug viv ncaus twb xa lus tuaj os. Thiab lawv yeej, kuv tus no twb mus ua los lawm, kawg tias kuv nqa lub nyiaj Hmoob hu ua nyiaj pov los nyiaj dab tsi ntawd tab sis mas lawv hais Thaib hu ua nyiaj maj qhob es cov luaj li yog ntiv tes na, luaj ntiv tes xoo, luaj li ntiv tes xoo na. Ces Thaib hu ua nyiaj maj qhob no tab sis Hmoob hu ua nyiaj dab tsi no, nyiaj pov los nyiaj dab tsi no. Peb muab cov mus rau hauv xam xuj es yus twb ntsia ntsoov nws xuj ob xuab moos na, ntsia ntsoov nws xuj ob xuab moos yus twb pom tus lej liab ploog ntawd na es no yus coj los yuav twb tsis raug na. Es yuav hais tias muaj npaum li koj los, kuv xav tias lawv yeej siv rau koj xwb pob. Tsis yog yeej siv, tsis paub, tsis paub tias yeej siv los tsis yeej siv na, tab sis mas kuv xav tias tej zaum lawv yeej siv rau koj xwb, yog tias lawv ua tau tus lej tawm no es koj coj los yuav kiag twb tsis raug na es ua cas puas yog? Tab sis mas yus tsis poob nyiaj os. Mus rau lawv ua rau yus mas yus tsis poob nyiaj, yog hais tias koj yuav raug lawm no ces koj mam nqa nyiaj mus tham npus lawv lub vaj, mus pab lawv, ho yog tias tsis raug ces tsum xwb no. Yog no koj kuj muaj ntseeg tej koj kawg thiab yom, koj tau sim, koj twb tau mus sim li koj los thiab. Yog tias koj tseem mus, yog tias muaj ib tug neeg twg tseem mus pom tus lej liab ploog tawm los es koj mus yuav koj tseem raug, ntshe koj yuav muaj siab mus ua ntxiv pob. Peb twb mus rau hauv xam xuj ob xuab moos ces ntsia ntsoov ces yeej pom lej liab ploog tawm na, pom lej liab ploog tawm ces thiaj mam coj los yuav, coj los yuav ces twb tsis raug ne. Tab sis mas hauj sam tsis yuav nyiaj, hauj sam tias yog yus raug no ces yus mam nqa nyiaj mus nim no tham npus tom vaj mus xaab npas rau hauj sam xwb. Twb tsis raug ne, es yog ib niag neeg thab mab das es mus qhaub kuj npes lawv qhia lej rau yus yuav cas raug na. Thiab hauj sam twb pes zaum ib yam li hauj sam ces hauj sam mus zaum tom lawv tias paj xab no yog peb Hmoob hu ua dab tsi, toj ntxas los? Tom toj ntxas. Hauj sam mus zaum tom lawv cov toj ntxas es hmo ntuj ces hauj sam mus zaum, zaum hais zaum xa ma thib es thov lej ntawm cov dab na, es kom dab toj ntxas los qhia na. Hauj sam twb mus zaum es nqa kiag cov lej tom hav toj ntxas los rau peb yuav kiag twb tsis raug na. Ua cas es yuav mus haib tus mus ntawd na? Ub, txoj kev Nplog thiab Thaib no lawv nyiam nyiam yuav lej ces nyiam nyiam phem kom hauj sam qhia lej ne. Nyiam nyiam mus kom hauj sam qhia lej ces hauj sam kuj mus zaum li ntawd los qhia, zaum los qhia ces tej zaum ces raug thiab, tej zaum ces raug ces raug ob peb nguaj txhob thiab, ho yog tsis raug ces tsis raug li lawm na. Tab sis yog raug ces mus tham npus tom vaj mus pab lawv xaab vaj, lawv tsis sau yus nyiaj ua ntej. Es peb twb mus li ntawd los twb tsis raug na, ib niag neeg thab mab das es nej tias kom mus them ob tsib xees ne mus qhaub kuj mas kom lawv muab lej rau yus yuav raug yuav mus cas raug na. Tus hauj sam ne lawv twb mus thov lej tom hav toj ntxas los rau yus kom yus coj mus yuav twb tsis raug na. Koj puas kheev xav hais tias koj yuav mus nyob tom hav toj ntxas es mus thov li hauj sam thiab seb dab puas los qhia koj? Kuv twb mus los. Pais mas. Koj twb pais thiab. Pais tab sis mas ho tsis yog tom toj ntxas, mus thov ntawm tsob ntoo. Mus thov ntawm tsob ntoo ces ib yam li hmo ntuj ces koj taws tswm ciab pais ces koj muab no peb mus tha tha tsob ntoo ntawd tag ces koj no hais lawv cov lus hauj sam xuaj ntawd na. Hais tias xuaj muas kaub cov no ces koj xuaj tag cuaj zaug li los, xuaj kom tag cuaj zaug ces koj mam plhws no cov peeb ntawm tsob ntoo ntawd. Plhws cov peeb tsob ntoo ces seb koj pom tus liaj dab tsi ces nqa coj los yuav. Twb tsis raug na. Es koj puas kha? Tsis raug na. Yog no koj kuj yog ib tug ntseeg tau tej yam uas zoo li koj lawm yog. Kuj no khoom li ntau li ntau twb khuam rawv no twb pab tsis tau tsi. Lawv tias, ces koj yuav mus muaj pov haum ntau lawm. Pov haum ntau li ntau twb tsis pab tau dab tsi na. Ok, kuv hais ib qho zoo no thiab na, ok. Pes thaum ntawm tsob ntoo mas, yog no koj kuj mus ntseeg, koj twb yog tus mus ntseeg ntseeg txoj kev mus khwv mus thov lej mus yuav lej li ntawd thiab yog. Kuv ntseeg tau tias Thaib mas Thaib thiab Nplog muaj tias Hmoob thiab na, mas ib tug xaum thiab ib daim ntawv mas nyob rau pem hauv ncoo os. Mas thaum twg npau suav kiag txog dab tsi lej mas nws muab sau kiag tsia tsam tag kis nws tsis nco qab. Mus thov ntawm tsob ntoo ces lawv hais tias yog mus thov ntawm Thev Vaj Das no, ib yam mus thov ntawm tus tswv nyob ntawm tsob ntoo no na, Thaib hais ntawd na. Hais tias tej tsob ntoo loj loj ces nws yuav muaj ib tug tswv nyob ntawd no. Ces yus pais, yus mus thov ces yog yus mus xuaj lawv cov mas no, lus hauj sam ntawd yog xuaj kom qhuv cuaj zaug li na. Qhuv cuaj zaug tas ces no yus mam li plhws cov peeb ntawd thaum ntej mas koj muab peeb coj mus nphoo ua ntej cov na, coj mus nphoo nqa kiag kaum poom peeb mus nphoo tsob ntoo tag nrho es koj xuaj, tawm tsis ciaj xuaj cuaj zaug cov tag ces koj mam plhws tsob ntoo, plhws seb koj pom tus lej dab tsi tawm ces koj mam coj los yuav twb tsis raug na. Es yuav hais tias mus qhaub pum es poob tsib xees nyiaj es kom lawv mus qhia lej rau yus es raug qhov ntawd ces lawv ntxias noj ntxias qhe mas. Kuv xav luag thiab nej yuav kam muab kam ntseeg txog tej qhab npaum li koj thiab, vim rau qhov koj mas koj ntseeg kev cai hauj sam yog koj ntseeg. Yog li no ces kuv hais ib lo lus no na, ok, nyob zoo rau nej, nyob zoo rau nej los tom qab na. Meskas lawv hais tias, lawv hais no na, yog koj niaj hnub mus nyob nraum zoov thov mus kov dej ua kom xob tua koj na, thiab qhov kom koj raug lej na, xob xub tua koj tuag ua ntej uas koj raug lej lawm, lawv hais ntawd na, ok. Ces yog los tias fab pham kom thum lej thum huam na, ok. Ces yog tias koj mus thov kom xob tua koj, koj niaj hnub mus kov dej ua kom xob tua koj na, ces tej zaum xob xub tua koj tuag ua ntej uas koj mus koj raug lej lawm na. Lawv ib lo lus los hais ntawd rau yus yom, ces qhov tias kom xob ntseeg, tiam sis ua cas kuv kuj xav luag koj thiab, qhov koj los koj yeej mus ntseeg rau tej yam zoo ntawm dua los thiab. Kuv ntseeg los kuv thiaj los hais rau peb cov Hmoob tias txhob mus ntseeg, txhob mus nim no raug los dag. Kuv twb tej no kuv twb ua txhij ua txhua los lawm. Thaum kawg kuv rov qab los khwv xwb, thaum kawg kuv rov qab los siv kuv lub zog xwb. Thaum kawg kuv rov qab los no pe kuv niam kuv txiv, thov kuv niam kuv txiv xwb. Es hais rau peb cov Hmoob tias txhob raug lawv dag, txhob raug lawv ntxias. Yog, kuv yog tib neeg kuv tsis yuav lej na, kuv yog tib neeg mas kuv tsis yuav lej li. Kuv thiaj tias ua cas yog kheev lam kuv lam raug lej mas. Tiam sis kuv twb tsis yuav lej li ua cas kuv thiaj yuav raug lej lawm. Kuv tsis ntseeg txog kev yuav lej, tsis ntseeg txog kev twm txiaj na. Kev rau qhov tias kev mus ua phaib, ces kev mus dab tsi ntawd kuv tsis ntseeg, thiab kuv tsis ntseeg txog kev uas yuav lej yuav raug lej tej no kuv tsis ntseeg ib zaug. Rau qhov lej tawm tas ces mas o, yog kiag li os. Qhov no yog qhov no kiag ntag sav, kuv twb npau suav li no kiag ntag sav na no yog, tiam sis kuv xav tias nej sawv daws ua li cas los kav liam mas koj tseem coj koj cov mlom thiab cov pov haum ntau. Coj mus no los pab tsis tau lawm, hais rau nej tias tsis txhob mus ntseeg lawv cov khoom muaj hmoo na. Kuv cov no twb yog cov hauj sam uas muaj hmoo tshaj plaws, mus yuav tau hauj sam los twb tsis yog hauj sam tuaj dag muag, twb tsis muaj qhov twg pab tau yus li. Peb cov Hmoob tsis txhob mus ntseeg na. Thiab txoj kev ua tsheb sib nraus kuv hais no rau nej na, kuv ho hais ib los rau thiab nej xav seb puas yog na. Peb cov Hmoob mas peb xav tias ua cas peb muaj qhov khoom no es peb ua tsheb sib nraus mas nim tsis raug peb mas tsis ua no ua no no yom. Tiam sis mas nej nco ntsoov hais tias nej xav no na, tus neeg na nws yuav tuag txog caij nws tuag ces koj nyob hauv tsev xwb los koj yeej tuag. Ho Ho koj yog tsis txog koj caij koj tuag na, ces koj lub luv sib nraus zuav tag los koj yeej tsis tuag na, ok. Vim cas no? Ces Amelikas twb tsis muaj pov haum li na, es cas tej tug Amelikas nws ua tso luv ua luv sib nraus es luv ntsoog tag nws ho tsis tuag thiab. Nej pom cov video es lawv tso rau hauv YouTube los yog hauv Facebook no na, es nws nyob kiag ntawm lub luv los mus tsoo zib kiag li no xwb los yog lub luv twb muab nws luam kiag no ces nws ho nkag hauv plab hauv dhau sab tod thiab. Cov no lawv twb tsis muaj pov haum, lawv twb tsis muaj tshuaj dab tsi nrog lawv li na, es lawv twb zoo ntawd lawv tsis tuag na. Ho muaj tej tug mas ib nyuag chwv xwb tiam sis tuag lawm nej xav. Ces nws tsis tau txog caij tuag xwb na, ces yus thiaj tsis tuag xwb, ok. Ces nej txhob ntseeg tej yam heev no thiab. Tej zaum tus viv ncaus no nws coj ntau mus ntawd tej zaum nws tsav lus mus qhov twg thiaj luv ya xwb, luv tsis mus hauv av. Kuv kuj tsis tau pom dua, kuv kuj pom yog txiv neej uas coj li koj thiab tiam sis kuv tsis pom yog poj niam coj li. Yog koj coj li koj, txiv neej, cas txiv neej coj mas lawv tsis pub poj niam txav ti os, tiam sis yog koj coj li koj puas pub txiv neej txav ti koj? Yog khoom no ces niam kiaj li os. Cov khoom no ces, tab sis thaum yus pw lawv kom yus muab li tso siab siab xwb, muab khuam siab siab xwb thaum yus pw na. Thaum yus pw ces muab hle khuam siab siab xwb os. Koj tseem coj npaum no mus ua yeej zoo li qub, koj tsis coj los zoo li qub. Rau qhov tias Amelikas na, Amelikas muaj coob coob tus uas tsheb sib nraus mluav tag nrho zoo li tus Amelikas uas wb ua tsheb sib nraus na. Nws los nrau kuv na, nws lub luv xav mas ntxeev plaub ntxees los ob ntxees li no rau quav no rov qab ntxeev ob ntxees ntxiv na, ntsoog mos nyoos xwb nws lub thav nram na plaub lub qhov rooj na, iav ntsoog mos nyoos tag nws tawm los kos ib qho no xwb na, es nws yeej tsis tuag, nws twb tsis muaj pov haum nyob nws lub luv ne, es nws yeej tsis ua cas thiab ne. Nws tsoo peb, nws ua peb cab ib tis, peb tsis muaj leej twg raug mob hlo li thiab na. Ces peb kuj tsis muaj pov haum thiab. So tsis tau txog yus lub caij tuag xwb, tsis tau txog yus lub caij mus xwb, tsis tau txog tus Amelikas no hnub tuag xwb ces tseem tsoo ntsoog mos nyoos los zoo nkaus li nws kuj ok thiab, nws tsis muaj qhov yuav kom thwm qhaj tsis vib no yom. Ces qhov ntawd kuv ntseeg tau tias koj cov pov haum koj tsheb coj coj caj dab ntsuab tas li lawm pob. Coj coj caj dab ntsuab tas lawm twb pab tsis tau lej, tseem poob lej thiab mog, twb yuav lej tsis raug lej. Es peb cov Hmoob kwv tij tias yuav mus yuav pov haum los mus muag khoom es kom tau nyiaj no, mus poob ib qho nyiaj ntxiv xwb, nej tsis yog tias yuav tau nyiaj lawm, nej mus poob ib qho nyiaj ntxiv xwb os. Yam nej tsis tau muag khoom, nej mus yuav ib qho khoom muaj hmoo, khoom muaj hmoo ces nyob ntawm nej niam nej txiv thiab nej lo lus zoo thiab nej coj zoo xwb na. Nws tsis yog tias nej mus yuav tau ces nws los pab, pab ces kuv thab tsis muaj mus mob tau mus nyob. Yog tias koj pab tau koj mus ntawd tuaj ntshe koj muaj cov tuaj niaj hnub tuaj muab koj da dej sim thiab pob. Pab tau ces kuv yeej yuav lej raug tas li na, cas mus thov lej los tsis raug lej ho mus ua lej los tsis raug lej li. Kuv los na es kuv nyuam qhuav raug lej peb zaug, raug lej peb zaug no mas twb yog npau suav zoo es yuav es mam raug xwb lauj, twb tsis yog hais tias mus thov tej lej ntawd los yuav es raug. Tiam sis koj raug peb zaug no koj ho poob nyiaj npaum li cas lawm thiab mas koj xav? Poob, koj paub tias no, tab sis mas yus yuav mas pes xees, muaj luaj me tsheej xyoo no yus yuav poob pes xees lawm xwb. Yuav ib zaug no tag 40 phav. Txoj kev zoo, kuv tsis paub tiag, ces nej cov nyiam yuav lej tej zaum nej ho ntseeg mus txawv na, tiam sis rau kuv na, puag thaum yus yau yau mas lawv pheej tias pom hauj sam thov lej thov lej, tab sis mas kuv tsis kheev thov lej yuav lej li na. Kuv twb tsis txawj ua phaib na, nej xav ua phaib kuv tsis txawj ua phaib lawm. Yog no ces ua tsaug na, ua tsaug koj tseem los qhia li ko thiab. Nyob teb chaws Amelikas no peb muaj pov haum os, yog vim cas? Vim rau qhov tias thaum peb los laus lawm, cov neeg los laus lawm na, tseem muaj neeg tuaj so lawv quav, so lawv zis, tuaj ntxhua tej khaub ncaws rau hnav, nom tswv tseem xa nyiaj ces qhov ntawd yog qhov pov haum, qhov muaj hmoo yog qhov ntawd na, ok. So nyob Amelikas teb no peb muaj hmoo vim rau qhov tias cov laus laus lawm los peb cov laus laus nyob tom tsev laus lawv tseem ntiav muaj neeg tuaj mus tu lawv tom tsev laus tib si, mus ua tsis tau noj los lawv tseem tuaj muab yus hlev tsis tsho da dej, tseem ntxhua yus tej khaub ncaws yus hnav tib si na, ces nyob Amelikas teb no yeej muaj. yeej muaj es yeej tau pom haum dua, yeej muaj hmoo dua na. Kuv xav li ntawd, ho nej xav li cas los kav liam nej xav nej. Ho yog nyob rau sab ntuj tim nej ko ces tsis muaj nyiaj them ces lawv twb tsis kam tuaj ntxuav yus thiab na. So nyob teb chaws no ces teb chaws tim no tsis tau vam meej ces tsis tau muaj li. Yog kawg yog, yog pab tau ces ua li neb hais, raug leb thiab coj ntau npaum ko ces muaj lawm yog ob tug sister, ob tug viv ncaus, neb hais yog hais. Kuv xav tias peb hais no hais rau cov, peb hais raws li txoj kev uas peb ntseeg, peb thuam thiab na, ok, thiab hais raws txoj kev peb pom peb ntsib los es peb li uas nws ntsib los es nws pom los na ces nws tau ua los lawm ces nws thiaj li hais li no. Ces nej cov uas tsis tau ntseeg los yeej mus sim, ok, koj tsij mus ua li nws ua thiab, mus tom hauj sam es mus rau lawv xuj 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 kom lej tawm liab ploog los los yuav seb puas raug na. Tab sis mus peb ho mus ua li nws ua thiab. Peb mus ua mas peb tsis poob nyiaj. Tsis mas lawv mus ua li ntawd lawv tsis tau nyiaj. Pov haum ntau ntawd twb tsis muaj nyiaj mas ces thiaj tias kom tsis txhob ntseeg yom. Cov ntawd mas nws tsis tau tias yog pov haum, nws hais tias cov ntawd mas yog ib yam uas cov a cas, cov hauj sam laus laus uas lawv tuag lawm. Es thaum ub cov hauj sam ntawd yog cov uas lawv thwm thwm hais tias xam xim no na, tias leej leej khoom khoom. Ces nws thiaj li muab cov, lawv thiaj muab puab rau ntawm uas lawv thiaj los ua, muab puab cia ua li ntawd rau yus coj no los mas, ces yus coj los coj los teev hawm los ua ib qho kev nab thwm xwb. Tiam sis qhov tseem ceeb tiag tus viv ncaus no nws hais ces nws hais tias qhov tseem ceeb tiag ces yus pais thov yus niam yus txiv, yus hlub yus niam yus txiv, mus ntxuav yus niam yus txiv ko taw mus li ntawd xwb yog qhov zoo tshaj no na. Tim Meskas tseem muaj ib co nkag ua ib pab mus kawm muaj hmoo thiab os. Nyob hauv ntiaj teb no tsis tau pom dua ib tug neeg twg muaj nyiaj rau txoj kev yuav lej li na. Yim yuav ces yim txom nyem xwb. Yog lawm na, yog yeej yog li nej hais. Txoj kev twv txiaj, txoj kev yuav lej twv txiaj yuav pov yeej tsis yog ib txoj kev zoo. Txawm peb muaj ib tug laus tuag los lawv yeej qhuab qhia tuaj hais xim kom sawv daws txhob mus twv txiaj yuav pov yom, txhob mus ua tub sab tub nyiag, txhob mus ua txoj kev tsis zoo xwb. So kuv tsis paub, nyob Meskas teb no lawv muaj cov group es mus kawm muaj hmoo, kuv kuj tsis paub vim rau qhov kuv tsis tau mus kawm thiab kuv tsis tau nkag lawm ces kuv tsis paub thiab. Ho nyob rau kawm online Facebook ib pab es kom them nyiaj mas mam pub nkag os. Kav liam, kuv tsis them, yog mus kawm ntawd xwb kuv tsis them. Mus kawm muaj nyiaj ces mus kawm tau, leej twg yuav qhia tau koj muaj nyiaj na? Qhia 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 xwb yus cia li muaj nyiaj lawm dag na. Yog mus kawm, mus kawm tsis muaj nyiaj no lawv yuav hais li cas mas lawv los xis ntawd tias yog koj kawm tas koj tsis muaj nyiaj no ces peb them rov qab rau koj thiab peb no. Qhov tias qhauj kuj me them nyiaj es mus kawm Thaib no, kuv twb kawm tas los poob nyiaj ntau. Qhauj kuj rau lawv es them nyiaj rau lawv, yus ua nyiaj rau lawv na es ib qho no 4,000 los muaj, 5,000 los muaj, 3,000 los muaj na. Es no kuv twb qhauj los twb kawm los twb hais dab tsi, lawv qhia lawv kev no muaj nyiaj rau koj hais dab tsi, kev muaj nyiaj ces lawv tias kom mus, lawv kom rau tus xyab mus thov lub ntuj daim av hais tias kom lawv qhib txoj hau kev rau yus es yus no ua thub laj kis dab tsi los kom xam lej. Qhov no lawv qhia hauv kuj thiab qhia qhov hais tias kom yus no los xuaj moos, niaj hmo xuaj moos kom no txog 100, hais 108 no na, kom xuaj moos 108. Xuaj moos 108 ib hmo no yuav tsum xuaj moos kom txog 108 qhab na. Ces kom xuaj ntawd txhua txhua hmo thiab. Nim no hais tej nyuag, kuv tias lawv hais lawv tej lus no ces hais tsis tej nyuag niaj hnub ua no xwb mas. Hais ces kom yus txhob cav yus tus, kom yus txhob no, yus txiv sib ceg ces thiaj li khwv nyiaj nce tes. Yus tus txiv tsis hlub yus los kom yus xav hais tias lawv hlub hlub. Es nim no yus los teej tuas los ua zoo rau yus, yus hlub yus tus kheej. Mus qhauj kuj ces lawv qhia tej no xwb ne, twb tsis muaj ib qho dab tsi tias yuav ua kom tau yus muaj nyiaj nplua nyiaj thiab nplua nuj thiab. Tiag tiag mas qhov hais tias Qhov hais tias kom txhob sib sib ceg thiaj khwv tau nyiaj, qhov ntawd yeej muaj tseeb na. Poj Nub, lawv tsis kam qhia koj, tsam koj paub lawv lub qe tsw lwj. Yog lawm, yog lawm, yog lawm. Kuv mam mus ua rau ib tug Facebook tshiab, es ua tus neeg tshiab rau hauv na, es kuv mam mus nrog lawv kag mus kawm na. Kuv mam li mus kag mus kawm. Qhov tiag tiag na, kev txij nkawm yog koj tsis sib haum, koj hais lus tsis sib haum, koj niaj hnub sib cav sib ceg, ces koj khwv nyiaj los yeej khwv nyiaj tsis nce tes tiag tiag. Koj khwv tau los los yeej muaj chaw pais tas li na. Ces nws yeej tsis nyob thiab. Yog koj muaj kev es nyuaj nyuaj siab tas li na, es koj lub siab tsis tus tas li na, ces koj tseem khwv tau nyiaj los yeej tsis nyob nrog koj li thiab tiag tiag. Qhov no tsis yog tias lawv qhia xwb, qhov tej yam no tej laus yeej qhia ntawd los yom. Es tseem qhia tias mus qhaub qhia muaj nyiaj ces tej no xwb na, kuv twb mus qhaub los ces lawv qhia tej no ces yus tias tej no yus twb paub los, twb tsis muaj tej qho txawv txawv cas, txog tej no ces yus twb paub los lawm, tej laus yeej hais los lawm ne. Es li ntawd ces koj tseem mus poob nyiaj mus kawm thiab. Yus xav paub ne, yus xav paub hais tias nws lub tswv yim lawv qhia dab tsi los. Tam sim no mas kuv hais ncaj ncaj na, kuv pom nyob hauv YouTube mas sab Thaib teb ko mas tam sim no lawv xub xub cais lwj es yuav mus kawm li cas thiaj muaj nyiaj na yom. Lawv qhia txog cov neeg xav muaj nyiaj na, mas kuv pom cov YouTube mas tsuas hais qhia txog เจ็ดข้อ สิบข้อ เป็นเศรษฐี li ua kom yus kawm npaum li ntau qhov mas koj kawm ua tus neeg muaj nyiaj nplua nuj no mas. Kuv pom mas cov YouTube mas tam sim no neeg los tham txog qhov no ntau ntau kawg li xwb na. Nws nyuam qhuav tawm no ces cov neeg tseem no nyuaj nyuaj pes kawm ne, kuv twb kawm tag ntshe muaj 30,000 duav. Tag muaj 30,000. 30,000 ntshe ib phav dua ntim no lauj. Khauj qhov ces lawv tias zaum ib qho no yog 300 no es yus xav ntshe lawv yuav qhia dab tsi, lawv tias kom yus zaum xab mas thim. Hmo ntuj ces yuav tsum zaum xab mas thim no kom tau li 25 nas this. Ces kom yus muab yus lub ci, yus lub hlwb no yus txhob xav dab tsi, yus muab coj los tso rau ntawm yus tus taub ntiv tes es zaum xab mas thim ces yus no zaum kom tau 25 nas this tsis pub nti li. Qhov 300 kuv xav ntshe lawv qhia dab tsi, lawv qhia kom ua ntawd xwb ne. Khab Paj Yeeb, koj tias pab koj dab tsi los xaiv kom dab tsi? Ib pliag koj mam sau ntawv kuv Paj Yeeb. Rau qhov tias txoj kev, yog li koj mas, kav liam poob nyiaj tag los koj twb paub tias lawv txoj kev lawv qhia qhia li cas lawm, koj los siv puas vaj rau koj mas. Siv puas vaj. Yog tias yus tsis pauv yus lub niag xais, tsis pauv yus lub siab es kawm tas zoo li qub xwb, nws twb tsis muaj ib qho dab tsi hais tias yuav los rau a xais, yuav los no mus hloov koj ne, lawv tsuas qhia kom yus hloov yus xwb ces yog yus hloov yus ces yus zoo xwb mas. Nws tsis muaj ib yam khoom los pab yus ne, lawv tsuas qhia kom yus hloov yus xwb. Thiab lawv tsuas qhia tias koj muaj peev xwm dag ces dag kom tau, koj muaj peev xwm no ua dab tsi ces ua kom tiag tiag. Lawv yam li tias hnub no kuv yuav mus ua teb ces kuv tsum mus kiag tam sim no, mus kiag hnub no. Kuv tsis txhob hais tias tag kis mam mus, ib chim mam mus. Paj Yeeb, Paj Yeeb, koj muab koj cov xaiv kom rau hauv av ua cas no tag tag los? Kuv tsis paub yog koj ua li cas na, cas kuv tsis paub yog koj ua tau los li cas na, cas peb sawv daws ua tau noj thiab na. Tiam sis ua ntawd mas yog tias koj twb yog ib tug es koj twb mus kawm kawm los thiab koj twb muaj tej me mlom puag dib puag daub li ko thiab tej zaum koj tau thaij duab koj es lub hauv uas koj teev hawm tej me mlom me ub me no thiab, rau qhov tias nej cov uas nim no Nplog mas lawv teev hawm, nej teev hawm tsis ua cas yom. Tiam sis peb Hmoob na, thaum peb mus teev hawm mlom na, peb mus teev hawm txog mlom ces peb niam txiv txij nkawm muaj muaj teeb meem na. Yog tias koj mus teev, yog koj mus teev mlom na ces koj ua rau koj lub